Amri constituency MEC Uping Maslai Amek Renglor Penama Don Paro Poso se Aratatum EPHL Selong Kating Bedun. Sangti Hidialong Congress Racharia Songatum MP Kiliga Parman Kangdanga Mai Kangni. BJP Racharia Songatum MCC Aron Karkana Puthak EPHL Sirong Bongpothar PS Atum Perangkia Mai Kangni. KATV News along Birta Kilang do anapan nili deng mir kiling pi ahin pen kardom pajer iklo. Birta do an angton pen arjusuna. Non malom karbiang longa raja simet inglonga sotum kamatha kaparsi kavya jok komat aracharia songa phan kachiki damsi methanga hemarit lapen methanga longri phelang lapen methanga theke jok banjima bangsolam kamatha kaparsi kavya jok ihin dunrup si thekpon longlo. Laso kamatha kavya jok pini ke BJP long ching bedun po penap ke EPHL sia long lapen penap dika bangke Congress along lapusi ihin damrup si non malom thekpon longlo. Lason si jang mini pai create trok arni Amri constituency arlo umsawai HS school pathua klam along EPHL si racharia songatum pen kaching bedun amai padopon. Bangso rada mai pi kang nia hut Amri constituency MEC Anparta KACEMD Uping Maslai Amek Angden Penamati Tiva Khasia Karbia Radatum do an BJP rong pen Don Pharo Pli Sociatum Japonsi Congress Amri Democratic Front Lapen ASDC Pangrumpet Don Pharo Phora Phokebra Nerkepatum EPHL Sialong Chepa Ogdun. Maya long Bikram Hanse kaning jepona tengke Karbiang longa BJP atum Karbiang longa phanjong hele hemprek ke hangpur rada phanchong thui setami BJP Lok Sabha election manifesto longke hemprek ki pidia lam ke tokpon ave jongsi central atum ke tokpon ave pulote Karbiang long pen di mahasau arada phan hemprek pijima komantu neta hemprek nang pipe pusi ning jepon manifesto pakanglo haladake Artikel 244 elam tokon pe gadi kita ilitun dakar biang lo BJP atum bangke Artikel 244 kangji pada kaju tokon ralapan kacubai gadi lama kacubai lo gadi ha Delhi ni ke state ki pijia provision tokon hai hai ya dak mamuli tum dakar biang lo BJP tum kaju tokon ge tum ale dei ma ale di tapi apa non Amoren Singh de MP alangli parliament house lo alangli chohandlo nitum da karbianlo BJP nasi article 244A provision doma lemanang khan thapwa arju dulo gadin kan Karbiang long pen di mahasau arada phan ahok pedalam ke than pon ke nona mat je ai ka tharan chot la sia langli phan nona phong MP ke liga bangke ke pahaya bangke nang sot pusi kaching bedona rat pen ning je pon tal jai ka thal ni dombok ba unong mi khbar jongi na ka te EPHL ban unong ya sai na benta upai pura yang Karbiang long bat di mahasau Tengah nak terjadi frontman ban kerpat yang pai baro bagi dai ban jip yano banjit space chicken dia idon tawut lumut idon na pening kini lumut uba kham ba uba kham net kejimut uba nang ya kain jog percaya uba nang uba spell Nilitum EPHL sia songa hin pena bangke article 244 inang pinangji pusi hang bomlo seta Asam Sarkar atum lapen Bongalia khe atuma bang kaikia matta nang ki kham khedun seta nona bangke Barak Belia long ke do Bongalia tuma phana bangke mini state Asam Sarkar atum piatlo haladak mini secretariat piatlo pusi je ai ka thar pen ning je pon article 244A ase hey 244A মতে আমি অটোনমাস স্টেট লাগে বুলি ইমান দিন বিচাৰিছো কিন্তু আসাম গভৰ্ণমেণ্ট অপোজ কৰি থাকে আৰু বঙালী সকলে অপোজ কৰি থাকে কিন্তু এটা বৰাক ভেলি বঙালী সকলকটো মিনি ষ্টেট দি দিলে নহয় আসাম গভৰ্ণমেণ্টে হেতু জানে আপোনালোকে মিনি ষ্টেট দিলে মিনি ষ্টেট এনেকে দিছে
নিলিখাকৈ দিছে নটিফিকেশ্যন নকৰাকৈ কৰিছে তেওঁলোকক কেনেকৈ কৰিছে তেওঁলোকক মিনি ছেক্ৰেটেৰিয়েট বনাই থৈ দিছে নিউজ ৰিপৰ্ট KTV নিউজ Kedam tangjang mini phai create trogar ni anarlo por phai ke thomalom lakhain ko rahini sarupathar MEC constituency angkang sangti hidialong India Alliance mate Congress Racharia songatum pen kache toidun 6 ST Dipu Parliamentary Constituency Congress MP candidate Joyram Ingleng aphan ko son pensi ke ongdunga vote pen ke pahai ponjima bangso putha kangdanga mai padopon Mayalong Congress MP candidate Joyram Ingleng kachetong donalong MLA Anparta KACEM Barim Jagat Singh Ingti EM Barim Longki Timung CPI ML Robi Kumar Phangcho EM Barim Roton Ingti Pendanglok ki ongdungatum chetong dunrinki MP election laki election jongjung kali athima non ke chari bom BJP Narendra Modi ke ja sarkar jongsi non puthot MP ke hailelo pute India Constitution lapen 6 schedule setami paprai lapo Anchot kalisi GST kang thanpon kido kelak arara phan adukang hoilo lase ajada BDPN setami BJP phan parempon peknang po pusi mayalong ningje pon সাহস কোনো কৰা নাছিলে আৰু আমাৰ যেটো গণতন্ত্ৰ বজাই ৰাখিবলৈ চেষ্টা কৰি আহিছে কিন্তু এইবাৰ নিৰ্বাচনত আমি কি দেখিছো বিজেপি পাৰ্টিয়ে কি কৈছে এইবাৰ বোলে নৰেন্দ্ৰ মোদী প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ যদি হৈ যায় তেনে হলে বোলে ভাৰতৰ সংবিধান চেঞ্জ কৰিব হাল সলনি কৰিব তাত সেকুলাৰিজম বুলি শব্দ আছে এইটো নাইকিয়া কৰিব হিন্দু ৰাষ্ট্ৰ বনাব গণতন্ত্ৰ নাইকিয়া কৰিব এই বহুত কথাখিনি এইবাৰ নিৰ্বাচনৰ ওপৰত আলোচনা কৰিবলগীয়া আছে lapen kador tame adhoram ke koi tum tame ile tum karbiya tum lapen karbiya lo rada to indian kang ke long ke do tum tame ke matha nahi bang ke no na thu jong se BJP remre lapen BJP jong se hai lo pulate ile tum kai long ke ile tum bang thu ile ke long le kai long lang bu bang ke ile tum emang lang se man pulate emang son si man ko phema BJP atom lapen Narendra Modi bang ke kador tame jitu ile tum সংবিধান mate Indian Constitution tame kela arti phang tame kai tame break lock to lapen la so সংবিধান jong se lar lo pate pilo je plan ko lapen nore bang ke tum MP lada ke hai Joyram Ingleng sale kali je kali lapen jogat singh ek MLA le kali tum bana ke thana lam kali lapen lada Congress jitu ke ja tum ke thanda kali lapen ta roto ni tino nang tum bhat lam ke than to le lage ke pen ta lam kali boy fix tame ye tum ka dor kali tame katire nahi lapen ke phir dam gala bang ke BJP along go west jitu finance minister Nirmala Sitharaman apina nama sining jelo BJP along minister do pamadanti je jong se BJP 2024 jong se high level te constitution dang ke larpo lapen manipur along situation ke kado kami indian kang tilong same lason manipur situ ante po pai phule na do kado kami dang congress ki tani lapen jitu ke kra dang photo nang tum kado kami same manipur along situation nang tum arima Congress Racharia Songjongsi Sarkar ke Banglote District ke thom aradatum ajak ding klui penakar I Article 244 A ke pachun vekpo laso joini si CPIM elatum setami India Alliance along nang chetodun si Congress aphan jakong nang pidun lo pusi Joyram Ingleng pening Japon Article 244 A pencheng lok santin ilitum kadure son ke kiwan non monit rong rup pen town ini city long kedua tum ta du kupik lo ari deng tangka paisa ve tax nang kiso adukani atau mapan licensing problem dili tap apen cenglok rong ro basarakan ini site titik pencenglok asorti nakira bawi apen council along se CMEM atum se contractor inut bahani atum kamlong do tame bilong le News report KTV News Election Commission of India pen ke pathik pon model code of conduct apora hoda bangke sarkara saya hina bangke thangna ta claim pon nong lelo bon ta ke ACCM tuliram rong hang pen danglok EM kachi rong PPA tum setami MCC aron karkana jok election officer mate DCI hin pen notice pale pon bomlo
Lason thak thak si BJP Racharya Song atum mithang Racharya Song kache pahai jia phanpura non MCC apora huchit si ronga toka no malom orunadoi asai ki claim jia phan ke papleng alo mate form ke ron hangjo hanghai thek ponong lo Laso puthak jang mini phai crate truck arni manja APHL sia Song rong bang hidi mate rongbong pothar APS a hin pen pherang kya mai ke phapon Kedam tangjang mini phai crate ke thom arnia bang ke Ladakh manja rong bang hidi along ke do BJP arada tuma bangki adona don tamsi orunadoi alo mate a form kacheron asai si claim pon lo setala ke MCC aron karkan pusi pherangke amelong ningje pon Pima thaje Nilitum ako la nilitum isialo bang 1 2 setame non cap ke pas tumaphan suri cap lapen anpart ako lapen athak ke pas tumaphan ke suri krip ho iti jo lason sik alang litum ke baidu lason ta ke baidu lasi lasona bang ke baita claim pon ang ne lapen atumi nilitum tarlong along nilitum dat polling center kimi kipido sarja ay kathar alang li polling center kimi kipido hala dat nilitum kache dama hut ke hada arong mekar mithur lapen rong sar tum nang githando na bangke hala dat mekri meklang pen kisung ke pho hada kimu ke chopen ki thi labang so atuma phan mekri meklang pen ki pi labang so tangkata alang litum ke chong tik dunduk pusipu lake alang litum chok chik piklo pusin litum ke jong duk lasi lake pumalo ke claim pelotang te la non BJP avokar ke claim atum sila bangsa kami claim lasi la sona bangke nilitum ke ningdok de ning hanghe lapen non kopi posila haita ke than lapen kopi posila haita nilitum phan ki reject APHRC phan pelotang te pipe Congress phan pelotang te pipe lapen ASDC phan pelotang te pipe pelotang te niliki pudam pangtung bangke BJP atum ke pinanso apokta alang letung ke cibhak hek pelotang te cibhak hek pelotang te kopi pos cibhak hek pelotang te alang letung ke kang hon ka vepot kusini leki pudam ji don Nilitum APS along pena bangke madua song ta hai he Ladakh bangke APHL sia song atum si phan pharo hai begji athe Ladakh arata tum chini pamelo APHL si hai he pulote khela pen longri kibir lo pu chini pami pusi ningje ponthu labangso rongbang hidi PS amai phu pensini lining jelo nilitu labangso apuling along penke 100% sinitum APHRC chikai punana tu bangke atheke rat atum ta chini pedlo rat atum ta chini pedlo rat atum ka chini bangke khai long ri long pat ki virlo pu bangke halatum chini pedlo nilitum than the desitame non nilitum meeting ta pangrum rada tame halatum se meeting nang dun ji pusi hangjo lo na bangke la Ke bangji jang mini phai trainer kep arnia bangke nilitum rong bang hidi APS along APHL sia mai padoponji lasi bang so arnia bangke ki ongdung atum APHL sia long nangka chingbedon atum doji puta pherangkia mai long ningje ponthu non ke bangji tarik trainer ke arnia bang nilitum dak manja rong bang hidi APS mate apuling station along pen nilitum rat amai pi padoji lasi la bangso arat amai pi along nilitum kachop hapon ke lahan lo chief guest lo nilitum asar sarjai kathar lapen adun thua bangke general secretary sar kiri rong thar alang nilitum phansi phapon lo labangso amaya long nilitum ongdung tansi chitongji lapen nilitum don pharo abatsi halabangso arni BJP Congress ASDC and GOC nilitum joining piponji Harsing Rong hang report ke ATV News Pinia Berta Lapuan si Kangton Iklo Domi Thak me Kardom